Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabaramukije. Izina ni Felicien Bankunguka. Turiko turaraba aho umugina uriko uriraza. Nta numwe ahari kugira ngo ashobore kuwuraza, kuko uyu munsi imigina yaraze ni myinshi, abantu bariko bararaza hirya no hino. Hari ahantu usanga rero hari imigina myinshi, n'ubundi burere bw'igihugu ushobora gusanga ataswa zihari, ubabwiye umugina ntibashobore kumenya n'ico arico. Ngaha murabona ko ari nyinshi, ahantu uri mw'ishamba nta numwe ariko arawukwirikirana ngo awuraze. Hari imvugo rero y'Abarundi ivuga ngo kwiraza nk'umugina w'ishamba. Ngo umuntu yarimenyereye nk'umugina w'ishamba. Kwimenyera nk'umugina w'ishamba. Umugina w'ishamba wimenyera gute? Uriraza ukicura. Nukuvuga nta numwe awukwirikirana. Nta numwe aba yarashoboye kuwubakira. Umuntu rero yimenyereye nk'umugina w'ishamba, ni ukuvuga yuko yigira ivyo yishakiye. Umwana rero mu kumuhanura akamubwira ati ntiwigire nk'umugina w'ishamba. Murabona nk'uko wiraza hanyuma ukicura, kuko iswa ni nyinshi ariko nta numwe ahari kugira ngo ashobore kuziraza. Murakoze rero, tugire amahoro.